Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób możemy ściemniać żarówki typu LED za pomocą specjalnego ściemniacza. Zanim będziemy chcieli zbudować tego typu układ w domu, pamiętajmy o dwóch podstawowych rzeczach. Musimy mieć ściemniacz, który współpracuje z LEDami ściemnialnymi, tak zwane dimmable, na przykład tutaj marki Ospel. A druga rzecz, która jest niezwykle istotna, to żarówki typu LED muszą mieć po prostu oznaczenie dimmable LED, czyli LED ściemnialny, oraz w tylnej części opakowania musi być także wyraźnie zaznaczone, nie przekreślone żadnym X-em, oznaczenie dimmable. Wtedy wiemy, że ta żarówka typu LED będzie współpracować z takim ściemniaczem do żarówek typu LED ściemnialnych. Tego typu ściemniacz oczywiście dostajemy razem z instrukcją obsługi. Tak więc instrukcję dokładnie czytamy. Ja Wam powiem to, co najważniejsze względem oczywiście źródeł światła typu żarówki typu LED. Maksymalnie podłączamy do 100 W i maksymalnie 10 sztuk, czyli na przykład na suficie, jeżeli będziemy chcieli 10 punktów świetlnych z żarówkami typu LED, na przykład takimi, czy też inne trzonki mogą być, bez problemu, ale nie powinniśmy przekraczać 10 sztuk. No i oczywiście do 100 W maksymalnie, żeby wszystkie żarówki miały. Czy coś jeszcze z informacji? Tutaj nam wystarczy. Więcej Wam tutaj nie powiem. Pokażę Wam to zaraz najlepiej. Tutaj mamy dodatkowe schematy, czyli możemy standardowo podłączyć, czyli przewód fazowy do styku L. I tutaj z takiego styku, taka sinusoida jakby, tutaj podłączamy oczywiście przewód fazowy do naszych źródeł światła, czyli na przykład tutaj do naszej lampki LED. Można także podłączyć to do na przykład instalacji schodowej, jeżeli byśmy chcieli. Mamy tutaj dwie opcje, korzystając z dodatkowego tutaj styku S albo S i L'. Zależnie oczywiście, jak będziemy chcieli wykorzystać. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe inne opcje podłączenia. I to, co najbardziej istotne, to kwestia związana z trybami pracy. To urządzenie pod spodem zaraz Wam pokażę. Ma specjalny przełącznik trybów na ściemniaczu. LE i TE. LE, czyli Leading Edge, i TE Trailing Edge. I tu są dokładne opisy, o co chodzi. Czyli jeżeli przełączymy na TE, no to mamy to do zastosowania z oświetleniem LEDowym 12 V, halogenowe też 12 V z zastosowaniem transformatorów elektronicznych przystosowanych do ściemniania, do lamp żarowych, rzadziej do oświetlenia LEDowego 230. I drugi tryb LE Leading Edge, stosowany do lamp żarowych, czyli zwykłe żarówki na przykład, oświetlenia LEDowego 230 V oraz lamp kompaktowych CFL. Czyli de facto na obydwu tych trybach powinna żarówka ściemnialna działać. Jeżeli będzie na jednym nie działać poprawnie, a na drugim tak, no to oczywiście wybieramy ten drugi. Dodatkowe informacje. I tutaj mamy, w jaki sposób zaprogramować minimum i maksimum świecenia podczas regulacji pokrętłem. Dodatkowo funkcja automatyczny wyłącznik czasowy, funkcja timer. Możemy ustalić, że na przykład po 30 sekundach albo po 90 sekundach, albo nawet do 128 minut, tak możemy ustawić, nasze światło się automatycznie wyłączy. Jeden skok pokrętła, bo to pokrętło tak skokowo działa, klik, klik, klik. Jeden skok pokrętła to 30 sekund, czyli jeżeli będziemy programować raz, dwa, 3, no to będzie 90 sekund. 3 razy 30. Chyba wszystko. To, co najistotniejsze, jeszcze jest funkcja time to bed, czyli jeżeli przez 2,5 sekundy, ponad 2,5 sekundy przytrzymamy przycisk po włączeniu, czyli włączymy i przytrzymamy teraz na przykład raz, 2, 3, puścimy, to za 90 sekund nasza żarówka typu LED się wyłączy. Tak więc to taka dodatkowa funkcjonalność. I przywracanie ustawień fabrycznych. Wszystko jest dokładnie opisane przez Ospela w języku polskim. Tak więc to, co w teorii, pokażę Wam teraz, jak to wygląda w praktyce. Więc tak, rozłączmy zasilanie i spójrzmy, jak to wszystko jest tutaj podłączone, żeby było jasne. Zgodnie ze schematem, tutaj mamy styk L. Ja go oznaczyłem na czerwono. Normalnie on jest taki szary jak wszystkie opisy, ale żebyście dokładnie widzieli. Tu podłączamy oczywiście zasilanie prosto z naszej rozdzielnicy elektrycznej, a obok tutaj
taka fala, taka sinusoida, taki znaczek, taki symbol. Tu podłączamy wyjście na nasz odbiornik elektryczny, czyli na przykład na naszą oprawkę z żarówką LED ściemnialną. No i oczywiście przewód neutralny, bezpośrednie użycie i ochronny także doprowadzamy do naszego odbiornika z rozdzielnicy. Tak więc w tym podstawowym zakresie tak to sobie będzie działać. Jeżeli chcielibyśmy, możemy tutaj właśnie podłączyć zgodnie ze schematami, czy to w układ schodowy, czy też na przykład z wiernym, monostabilnym, takim dzwonkowym łącznikiem możemy sobie na przykład też włączać oświetlenie i też wyłączać i też ustawiać jasność. Też jest taka opcja, przytrzymując po prostu chwilę dłużej. Tak więc są możliwości dosyć fajne. Ta podstawowa opcja myślę, że większości z Was wystarczy. Więc teraz po kolei, w jaki sposób to podłączyć? Na samym początku oczywiście rozłączamy zasilanie, to jest podstawa, a następnie musimy rozebrać to pokrętło. Pokażę Wam teraz, jak rozebrać to pokrętło. Tutaj mamy, przy tej linii, tu jest takie miejsce, gdzie możemy włożyć płaski wkręt, tak? I z drugiej strony jest dokładnie to samo. Jeżeli z dwóch stron podważymy, zobaczcie tu, jeżeli z dwóch stron podważymy, to pokrętło nam wyjdzie bez większego problemu. Jeżeli będziemy chcieli to pokrętło wyciągnąć tylko z jednej strony, to możemy uszkodzić to pokrętło, czy też obudowę. Zatem dwoma płaskimi wkrętakami i pokrętło już jest wyjęte. Odłóżmy sobie je na bok. Tutaj mamy teraz nakrętkę z podkładką, odkręcamy. I możemy całą tą obudowę sobie tutaj odłożyć na bok. I zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy tutaj informację o maksymalnym obciążeniu 100 W, maksymalnie 10 LEDów, punktów świetlnych LEDowych, żarówek oczywiście ściemnialnych, do 250 W, jeżeli chodzi o źródło światła żarowego. No i teraz to, co bardzo istotne, tu jest ten przełącznik LE-TE. Ten przełącznik przełączamy zawsze, gdy jest rozłączone zasilanie. Inaczej nie będzie efektu. No i oczywiście tu jest cała ramka, którą mocujemy do naszej puszki instalacyjnej elektrycznej. Tak więc chyba wszystko jest jasne. Tu do celów pokazowych tego oczywiście robić nie będę. No i dobra, jeżeli już wszystko tutaj ustalimy, myśmy ustalili według instrukcji, że chcemy zastosować tryb, już Wam mówię, o tutaj, proszę bardzo, oświetlenia LEDowego 230 oraz lamp kompaktowych, czyli byśmy chcieli zastosować LE Leading Edge. LE domyślnie jest, tak więc nie musimy nic zmieniać, ewentualnie przełączamy. Ok, składamy całość, kiedy jesteśmy gotowi, skręcamy do oporu. Nie trzeba używać żadnych narzędzi, ewentualnie jeśli ktoś chce, to może. I pokrętło zakładamy. O. Gotowe. No i tak jak już mówiłem, tu mamy nasze połączenie, przewód fazowy zasilający dochodzi do L i tutaj tą taką falą, tu jest strzałka z grotem i taka fala, tutaj jest wyjście na odbiornik elektryczny. Tak więc jak widzicie, wszystko jest bardzo proste, możecie bez problemu taki sobie ściemniacz kupić, ale co bardzo istotne, musimy także zainwestować w żarówki ściemnialne, które tanie nie są. No dobra, spróbujmy zrobić podstawową rzecz, czyli programowanie minimum i maksimum na pokrętle. Włączmy sobie zasilanie, bezpiecznik jest i teraz standardowo przycisk nam włącza lub wyłącza. Jeżeli włączymy, możemy ustawić sobie dokładnie minimum i maksimum. Teraz minimum, jak widzicie, jest na poziomie takiego delikatnego świecenia, a maksimum jest na tutaj takim poziomie, jak widzicie. Ale nam ten poziom może nie odpowiadać. I co w tym wypadku mamy zrobić? Zobaczcie, jeżeli teraz zgodnie z tym tutaj schematem czynności wyłączymy zasilanie, przytrzymamy przycisk przez 10 sekund, zobaczcie, czyli wyłączone i teraz przytrzymujemy 10 sekund, żarówka nam się delikatnie zaświeci. O, tak jak widzicie. I teraz wiemy, puszczamy, że jesteśmy w trybie programowania, czyli zaczynamy pierwszy krok. Weszliśmy w tryb programowania. I teraz najpierw minimalny poziom świecenia ustawiamy, kręcąc w lewo. Czyli jak widzicie, jest wyłączone. Możemy jako minimum ustalić na przykład tyle, ale ustawmy minimum jako kompletne 0. O, tak.
Akceptujemy przyciskiem, krótko, czyli minimum mamy już zaprogramowane. Teraz pokrętłem kręcimy w prawo, ustawiamy maksimum. Oczywiście możemy ustawić do końca. Sygnalizacja kompletnego minimum, czyli kręcenia całkowicie w lewo do końca i tak samo w prawo, zasygnalizuje nam takie mignięcie, zobaczcie. To mignięcie informuje nas o tym, że już dalej się po prostu nie da. To jest maksimum. I tak samo na minimum i na maksimum takie coś jest. Ale my nie chcemy tak jasno, żeby świeciła w ustaleniu. Może nam wystarczyć. O, no też nie. O, na przykład tyle. Akceptujemy. I w tym momencie mamy już zaprogramowane minimum i maksimum. Prosto. Jeżeli teraz przycisnąłbym tutaj przycisk, to zakończylibyśmy programowanie i koniec. Ale pokażę Wam teraz następną opcję programowania. Chodzi mi tutaj o funkcję timer, automatyczny wyłącznik czasowy. Żeby nie tracić czasu na ponowne ustalanie minimum, maksimum, tu mamy, zobaczcie, powtórzyć krok pierwszy, drugi, trzeci, który teraz wykonaliśmy. Więc jeżeli chcielibyśmy taką funkcję automatyczny wyłącznik ustalić, czyli po prostu oświetlenie nam się wyłączy po ustalonym czasie, to teraz możemy w czwartym kroku po prostu aktywować tą funkcję. W jaki sposób? Wystarczy lekko przekręcić w prawo, zobaczcie. Błyśnięcie naświetlenia, oświetlenia nam tutaj wskaże, że błysło. I w tym momencie aktywowaliśmy funkcję timer. I teraz jeżeli chcemy ustalić sobie czas, chcielibyśmy, żeby nasza żarówka typu LED wyłączyła się dokładnie na minimum, czyli na pół minuty, czyli 30 sekund. To teraz musimy, zgodnie z tą instrukcją, jedno takie kliknięcie, zobaczcie, klik, o. Takie jedno ustalenie to jest 30 sekund. Jeżeli chcę więcej, to oczywiście mogę więcej. 3 przekręcenia to będzie 3 razy 30 sekund, prawda? Czyli możemy od 30 sekund do 128 minut ustalić. Ale oczywiście tego kręcenia byłoby dosyć sporo. Powiedzmy, że chcemy tak. I w tym momencie, jeżeli krótko kliknę, to zaprogramujemy jednocześnie tutaj te ustalenie minimum, maksimum oraz wyłączenia. Czy to rzeczywiście działa? Sami zobaczcie. Włączamy. Minimum mamy akurat na wyłączone, więc teraz możemy sobie po prostu rozjaśniać, tak jak ustaliliśmy od minimum od zera. I to jest nasze maksimum, tak jak ustaliliśmy. Widzicie? Więcej nie ma po prostu możliwości. I minimum ustaliliśmy na 0. Zgadza się? Tak więc możemy to precyzyjnie sobie ustawiać wielokrotnie, ile tylko razy chcemy. Jako że dodatkowo włączyliśmy jeszcze funkcję timer on, to zobaczcie, co się stanie. Włączamy. O, jeszcze raz. Włączamy. Chwila. Sprawdzam tylko jedną rzecz, czy pamięta ostatnie ustalenie. Pamięta. I włączamy. Czekamy teraz 30 sekund i oczywiście nasza żarówka typu LED powinna się wyłączyć, zgodnie z tym, jak ustaliliśmy. Czy tak będzie, to zaraz zobaczymy. I oczywiście, o, jak widzicie, wyłączyła się. Bardzo fajne rozwiązanie. Można to sobie zastosować, jeżeli jest taka potrzeba. Jeżeli ktoś chce, to może sobie to oczywiście włączyć lub wyłączyć. Ja tego raczej bym nie używał, chyba że byłoby to jakieś pomieszczenie techniczne. No dobra, jak widzicie, gdy już dochodzi blisko do wyłączenia, to jeszcze minimalnie świeci, aż w końcu gaśnie. No dobra, i funkcja jeszcze time to bed. Bardzo fajna funkcja. Na czym polega? Włączamy światło. O, na przykład tak, zostawiamy i ono sobie świeci w pokoju. A my na przykład chcielibyśmy iść zaraz do, na przykład do łóżka. No to zobaczcie, co się dzieje. Jeszcze raz, bo akurat ustawiłem te 30 sekund i to jest takie trochę teraz problematyczne. O, działa sobie światło i przytrzymujemy powyżej 2,5 sekund, zobaczcie. Czyli na przykład 3 sekundy przycisk, puszczamy. I tu mamy informację, że po 90 sekundach oświetlenie nam się wyłączy. Ale jako że akurat ten timer, który ustaliliśmy, nachodzi na tą funkcję, no to timer szybciej wyłączy. Tak więc jak widzicie, są funkcje, które możemy sobie dokładnie tutaj ustawić według naszych preferencji. Myślę, że to jest kwestia taka dodatkowa. Głównie chodzi nam tutaj o ściemnianie, a to już jest takie programowanie dodatkowych funkcji. No minimum, maksimum ok, ale te dodatkowe myślę, że niewielu będzie z tego korzystać. Chociaż mogę się mylić. Jest jeszcze opcja przywrócenia ustawień fabrycznych. Czyli przywrócenie tak jakbyśmy z pudełka wyjęli, bez tych programowań minimum, maksimum. Jak to zrobić? Zgodnie z informacją rozłączamy zasilanie, wciskamy pokrętło, podłączamy zasilanie i trzeba chwileczkę poczekać. Czekamy, około 10 sekund, ściemniacz się włączy z minimalnym poziomem świecenia. Po zwolnieniu pokrętła oświetlenie zgaśnie. Proszę bardzo.
No i w tym momencie mamy przywrócone ustawienia fabryczne, tak więc poziom świecenia na minimum. W tym wypadku będzie to taki poziom, jak widzicie. I znowu możemy sobie zaprogramować wszystkie funkcje zgodnie z instrukcją, czyli 10 sekund przytrzymujemy minimum, maksimum. Jest to bardzo proste, jeżeli to raz zrobimy zgodnie z instrukcją, to zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda. Włączamy na wyłączonym, przytrzymujemy 10 sekund, czekamy aż się zaświeci żarówka typu LED. Zaświeciła się, puszczamy, ustalamy minimum, na przykład 0, jeszcze raz klikamy, teraz ustalamy maksimum, na przykład tyle, akceptujemy i jeszcze raz wychodzimy z programowania, czyli nie będziemy włączać już tych dodatkowych funkcji, takich jak właśnie automatyczne wyłączenie czasowe, czy też time to bed, nie będziemy z tego korzystać, tak więc wystarczyło teraz kliknąć i sprawa jest załatwiona. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że ten film Wam się przyda, dokładnie wyjaśni, o co chodzi. Pamiętajcie, jeżeli chcecie ściemniać żarówki ściemnialne typu LED, to po pierwsze musi być odpowiedni ściemniacz, na przykład Ospel, który współpracuje z LEDami ściemnialnymi, i muszą być żarówki typu LED dimmable, czyli dostosowane do ściemniaczy, czyli ściemnialne. W innym wypadku to nie zadziała. Oczywiście nie wierzycie mi, no to jeszcze Wam pokażę. Rozłączmy zasilanie. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądać przy zastosowaniu zwykłej żarówki typu LED, jak widzicie, nieściemnialnej. Pewne oznaki działania to będzie nawet wywoływać, ale niestety nie będzie to działać tak, jak trzeba. Zresztą sami zobaczcie. Uruchomiliśmy sobie zasilanie. Żarówka nam się żarzy, czyli nie wyłącza się. Zobaczcie. Jakieś dziwne objawy ma, ona tak mruga, nie działa poprawnie. Sprawdziłem to na różnych żarówkach typu LED. Tak żarzy się. Trzeba było być może zastosować kondensator. I być może wtedy by się nie żarzyła. Aż sprawdzę to z ciekawości. Bo pewnie przechodzi minimalny prąd tędy. Zrobimy to może tak na krótko. O, tutaj, w tym miejscu. O, rzeczywiście. Jakbyśmy kondensator zastosowali, tak jak tutaj Wam pokazuję, no to w tym momencie to żarzenie likwidujemy. O, tak jak widzicie. Czyli włączanie i wyłączanie będzie działać poprawnie. A teraz sprawdźmy ściemnianie. Niestety, ale nie działa to właściwie. Tylko można włączyć i wyłączyć. Ale działa normalnie, nie mruga nic, wszystko jest ok. Kręcimy, kręcimy. Nie ma efektu żadnego, jak widzicie. Czyli można włączyć, wyłączyć. Bez kondensatora będzie nam tak dziwnie mrugać, tak niepokojąco. No i oczywiście jest to już wtedy niezbyt poprawne działanie. Na pewno będzie nas to bardzo denerwować, chociaż jak widzicie, ściemnianie nam tutaj nawet działa do jakiegoś poziomu, ale widać, jak ona mruga tak dziwnie. Tak więc na pewno to jest bardzo niekomfortowe i raczej nikt nie chciałby tego typu działania ściemniacza. A jak zastosujemy kondensator, o, tak jak widzicie, to wtedy nie mruga, ale świeci cały czas maksimum. Czyli tylko działa włącz, wyłącz. Więc bez sensu. Tak więc tylko i wyłącznie żarówki LED ściemnialne stosujemy, żadne inne. No i oczywiście, tak jak już mówiłem, musi być odpowiedni ściemniacz dostosowany do żarówek ściemnialnych. O, włączamy. Tu ustaliliśmy minimum na 0, dlatego się nie świeciło nic. W ten sposób to jest ten maksimum, jakie ustaliliśmy. Wyłączamy. I to jest fajne, że pamięta oczywiście ostatnie ustawienie, żebyśmy nie musieli za każdym razem kręcić. Z mojej strony to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że kompleksowo wyjaśniłem temat. Cześć!